¿Qué pasó, cara de mugre? ¡Ay, estos niños! ¿Qué hiciste, Junior? Rompiste la licuadora de mi mamá. ¿Y ahora qué vamos a hacer? Ya sé qué hacer. Déjamelo todo a mí. A ver, ¿qué pasó aquí? ¡Me rompieron mi licuadora! No, mamá, le rompimos la licuadora vieja porque le compramos esta licuadora nueva de última generación. Ah, bueno, si es así, los perdono por esta vez. ¿Quién fue el graciosito? ¿Ah? Papa americano.